Nā Porohea nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai tā mātou nei veʻa i ō ʻoutou na, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tē ʻūʻana noa atu ra te faito o te feiā roʻohia i te maʻi fiva e hota, te maʻi grippe faito A, tei pāpū i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻua ʻōtaʻa noa te taʻata i Taravao atoʻa, tē piʻi nei te mau taote ʻēʻa ra, e ʻia faʻaʻohipa i te pāruru vaha. Reva atoʻa tātou i Uahuka, i reira hoʻi e tupu ai te matavaʻa nō te fenua ʻEnana, taime nō te ʻoire e faʻaineine i te parau nō te pārururaʻa, e te ārairaʻa hoʻi ra i te pae o te ʻēʻa nō nā tauatini taʻata e ʻāmui atu i Uahuka. Te ʻōpereraʻa rē nō te ʻaito tūʻaro, tau hora noa e toe nei, hau te haʻapurororaʻa i niʻa iā Tino TV teie pō, e nō te faʻanaho i te tereraʻa o teie ʻāruʻi, fāriʻi mai tātou i tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa iā Juliano Tautu, nō te tahi mau parau ʻāpī mai te aoraʻi o te peretiteniraʻa. Tā tātou parau ʻāpī atoʻa nō te mau motu, i Mataiva tātou i teie pō nō te haʻafaufaʻa mai iā Rosabelle Temauri, ʻo tei ʻaravihi i te ʻohipa nirāʻau e te rimaʻī. E ʻōmuaraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō, tae mai i teie mahana nei, ʻua maraʻa tāʻue noa te faito o te feiā roʻohia i te maʻi grippe faito A, e te vāhi pāpū, ʻaita te hiʻopoʻaraʻa i te taote faʻaea nei, mai Taʻaone tae atu i te pū rapaʻauraʻa nō Taravao, ʻua ʻōtaʻa noa te taʻata maʻi. Tātararaʻa Tauhiti Tauniua Musani, e te mau hōhoʻa Davidson Bennett e ʻo Nicolas Perez. ʻA tahi hepetoma teie nei, hau i te 40 hiʻopoʻaraʻa ʻāpī tei nūmerahia i te fare maʻi e i te pū rapaʻauraʻa nō Taravao i te mahana hōʻē. I te piha o te mau piʻiraʻa rū nō Taʻaone, 450 niuniu i pāhonohia e teie mau tūʻati ʻaore rā taote i te mahana hōʻē. Mau tāpaʻo anaʻe teie o te parareraʻa o te maʻi hota e te fiva. Terā rā, i niʻa i te rahiraʻa mau niuniu ʻaore rā hiʻopoʻaraʻa, rave rahi e ʻere nō te maʻi rū, ʻaore rā nō teie maʻi ʻāpī. Se demander si on est une personne à risque, c'est-à-dire Hou ʻoutou haere mai ai i te fare maʻi, hiʻo maitaʻi ʻoutou mai te mea ra ē, e maʻi teiaha tō ʻoutou. Mai te maʻi māriri ʻaitaʻata te aho pau, ʻaore rā te maʻi māfatu, e haʻapaʻo maitaʻi atoʻa i te mau pēpē aruaru. Le SAMU, bonjour. ʻIa tuʻu anaʻe mai ʻoutou i te 15, ʻia ʻite ʻoutou e ʻohipa rū, e te auraʻa, e fifi rū, e ʻere atoʻa te tahi, e tuʻu noa mai ʻoutou i te 15, nō te ʻāparau, tē vai ra tā ʻoutou mau taote, e haere fārerei tā ʻoutou mau taote. E ʻia ʻore teie maʻi ʻia parare atu ā, ʻua ʻoʻomo faʻahou mai te mau taote e tūʻati maʻi i tō rātou pāruru vaha, tāmau atoʻa i te hōroiraʻa rima, ʻeiaha atoʻa tā rātou mau rave ʻohipa ʻia maʻihia. Mea tahi tō mātou tei tupuhia teie maʻi nō teie taime, ʻaita te piha rū i ʻī i te taʻata e nō teie mau hepetoma i muri, tē manaʻo nei mātou e faʻanaho mai hōʻē haereraʻa nō te feiā maʻi grippe, e hōʻē nō te feiā ʻaita teie maʻi ʻāpī. E te vāhi faʻahiahia, ʻua faʻaruru ʻē ana tā tātou mau rave ʻohipa nō te ea i teie tirotiro. ʻUa tuea noa tātou i te faito feiā maʻi e vai ra i Farāni, ʻua ʻite atoʻa rā mātou e haʻamataraʻa noa teie, tē piri mai ra te mau ʻōroʻa e riro teie hopeʻa matahiti i te taupupū riʻi. Les fêtes vont être difficiles. I te matahiti, ʻua ʻoiʻoi teie maʻi grippe A i te tae mai iō tātou, e ʻua ʻāfaʻi 20 tiʻahapa taʻata i te fare maʻi nō Taʻaone. Reva roa tātou i teie nei i te fenua ʻEnana, nō te 12raʻa o te matavaʻa i tupu te reira mai te 15 tae atu i te 19 nō Tītema i te fenua nō Uahuka, tē tīaʻihia ra hau i te tauatini taʻata nō teie ʻōroʻa, te tumu atoʻa ʻia tītauhia e faʻaineine maitaʻi te parau nō te pārururaʻa, e te ārairaʻa i te ea o te huiraʻatira. I Uahuka te mau haʻapāpūraʻa a tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa Mere Teato e ʻo Hoanui Atuahiva. Teie te pitiraʻa o te matavaʻa faʻatupuhia i Uahuka, nō te tūʻati nō Hane, Thomas Atenol, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi nō te ārai, e nō te rapaʻau ʻoiʻoi i te mau fifi e te mau ʻati, e nehenehe e tupu i te taime matavaʻa. Tē faʻaineine ra te pupu faʻataʻahia nō te reira. Nō te matavaʻa, ʻua faʻataʻa te faʻatereraʻa nō te ea i te hōʻē taote nā Tahiti mai, nō te tauturu ia mātou i Uahuka nei. Hou roa atu, tē vai atoʻa ra hōʻē taote nā Taiohae tē haere atoʻa mai. Te auraʻa, e piti ia taote, e toru tūʻati maʻi. E vai ra noa te pū rapaʻauraʻa maʻi nō Uahuka i te mau mahana atoʻa, taʻa ʻē noa atu te reira, e ono atoʻa ra tū pohe auahi i faʻataʻa atoʻahia, e piti nō Nukuhiva, e piti nō Uapou, e piti nō Hivaʻoa. Qui viennent. ʻUa hōroʻa te feiā rimaʻi i tā rātou peho ʻohiparaʻa nō te fāriʻi i te pū rapaʻau rū i te feiā maʻi. I te tohua e tupu te matavaʻa ʻoia e vai ai. Si on va faire un PMA, E haʻamauhia i ʻō nei hōʻē piha rapaʻauraʻa taʻa ʻē, e te reira nō te fāriʻi i te mau maʻi, mau pēpē iti, e ʻere i te mea ataata roa. Fāriʻi atoʻahia te feiā maʻi grippe A, te auraʻa rahi te mau taʻata e fāriʻihia i ʻō nei. Rave atoʻa rā teie nō te rave rū i te hōʻē taʻata i roto i te fifi, e nā te pereʻoʻo faʻauta taʻata maʻi e faʻahoro atu ai iāna i te pū rapaʻauraʻa maʻi nō Ua Huka. E tē vai atoʻa ra te manureva tautau nā te reva. Qui sera en préalerte. I te pae o te tiʻaʻauraʻa, ʻua riro te matavaʻa ei taime nō te ʻōpere i te ʻite nō roto mai i te mau tupuna, te mau matahiapo e te feiā e rave nei te ʻohipa nō te peu tumu. E ʻere te matavaʻa e ʻōroʻa nō te faʻahotu noa i te faufaʻa moni. Te tumu parau i fā mai, teie ia ʻo haʻakāʻiʻe, nā roto o te reo Tahiti, nehenehe tātou parau faʻateni, faʻateitei. E roto o terā tumu parau, e hinaʻaro nei mātou e faʻateitei te parau o tō mātou peu tumu. Te parau atoʻa rā nō te āruteimāreva, te parau o te oraraʻa o tā mātou e ora nei, mai te haʻamataraʻa o te parau o te matavaʻa. E nehenehe parau e tumu parau o te pāpū mai te mau taʻata e tīpae mai iō mātou, e te faʻaineine maitaʻi ra rātou te tumu parau, nā roto ia te ʻori e te hīmene. ʻUa ineine tō Ua Huka nō te fāriʻi i te feiā nō te matavaʻa. Hau i te tauatini taʻata teie e tiaʻihia ra. Terā mai Ua Huka, hoʻi mai tātou i Tahiti nei, ʻāpī tūʻaro maitaʻi faʻarahi ana i roto i tā tātou mau veʻa, teie te pō ʻōpereraʻa rē nō te mau ʻaito tūʻaro faʻahiahia roa aʻe i te roaraʻa o teie matahiti, nō te maharaʻa o te matahiti, 19 tuhaʻa faʻataʻahia nō nā māʻona ʻo reira, pupu māʻona tei tītiʻahia mai e te tōmite hiʻopoʻa. Tā tātou ia e fānaʻo mai te mau parau ʻāpī, mai roto mai tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa, Juliano Tautu tae noa atu ia Olivier Huc i te aoraʻi o te peretiteniraʻa. Juliano, mai te peu ʻua tiʻa i teie taime nei, nehenehe ānei parau ʻua haʻamata ānei teie ʻōroʻa ʻōpereraʻa rē? ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na atoʻa tātou e mātaʻitaʻi mai ra i tā tātou veʻa i teie ahiahi nei, ʻoia mau e Vaitiare, nō teie taime, mai tā ʻoe e ui mai ra, ʻaita i haʻamata atu ra teie nei faʻanahoraʻa, i te mea tē tae marū noa mai ra te feiā mātaʻitaʻi, ʻāreʻa te mau māʻona, ʻaita rātou i tae mai, i te ʻore, tei ʻō aʻe i mua mai rātou, nehenehe tē faʻaroʻo ra mātou mai ʻō nei atu te haruru o te mau pahu. Mai tā ʻoe i faʻahiti atoʻa ihora, teie te maharaʻa te taime o Tino TV, ʻa rave ai i teie mau haʻapurororaʻa tiʻa, nō te haʻafānaʻo atoʻa i te taʻatoʻaraʻa ia ʻoutou e te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra i roto i te mau motu. Inaha, e faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa tiʻa teie ʻo tē ravehia ā rāua ʻaito tūʻaro, e aha teie faʻanahoraʻa? Mai tā ʻoe i faʻahiti atoʻa ihora e Vaitiare, i te roaraʻa nō teie matahiti, ʻua māʻiti te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro nō te fenua nei, i te mau māʻona faʻahiahia roa aʻe, i roto i te mau ʻāmaʻa tūʻaro atoʻa e vai ra i ō tātou nei. Nehenehe e parau, 16 rahiraʻa ʻāmaʻa tūʻaro e vai ra i ō tātou nei, e toru rahiraʻa o rātou ʻo tei māʻitihia mai e te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro, e i roto i te taʻatoʻaraʻa o rātou e tiʻa mai teie pō, 48 rahiraʻa rātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e i roto i teie 48, tātou e pāpū ai ʻo vai mā te ʻaito faʻahiahia roa aʻe i roto i terā e tae noa atu i terā ʻāmaʻa tūʻaro i ō tātou nei. I teie pō, e nehenehe e parauhia, e haʻapuroro-tiʻa-hia atu teie nei faʻanahoraʻa i niʻa i tā tātou ʻāfata teata. Mea nāhea te faʻanahoraʻa nō teie mau māʻona e toru ʻo tei tāpeʻahia mai, nā te hōʻē tōmite i rave i te parau nō te tītiʻaraʻa e māʻiti atu ai ʻo vai te ʻaito faʻahiahia roa aʻe i te roaraʻa nō teie matahiti. Nō reira, faʻahaʻamanaʻohia ra ia tātou teie faʻanahoraʻa e haʻapuroro-tiʻa-hia i niʻa i tā tātou ʻāfata teata i muri noa mai i tā tātou veʻa reo farāni, rautihia mai teie faʻanahoraʻa e Olivier Huc e tae noa atu ia Tumata Vairaʻaroa, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, nō reira, ʻeiaha e faʻaʻāfaʻi noa mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tino TV nō te fānaʻo mai i teie ʻōpereraʻa rē. Nō reira, Vaitiare, terā te mea e nehenehe e faʻahiti atu i teie taime, i te ārea nō te hora 7 teie faʻanahoraʻa e haʻamata ai. Tautu Juliano, mai ʻō nei atu i te pū peretiteniraʻa nā Tino TV. Māuruuru maitaʻi Juliano Tautu nō teie mau haʻapāpūraʻa nā ʻoe nō niʻa i teie ʻōroʻa ʻaito tūʻaro. Faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te ʻāpī tūʻaro, mā te reva roa i te fenua Farāni. Hiʻo mai tātou te parau o Tema Kainuku, faʻehau teie, 28 matahiti ʻo tei haʻuti i roto i te pupu pāʻipopo nō Mézières, tē haʻuti nei ʻoia i roto i te tuhaʻa toru, ʻia au hoʻi ia te faito i Farāni, e tē ʻōpua nei ʻo Tema e faʻaō iāna i roto i te pupu māʻiti nō te fenua nei, nō te heiva tūʻaro nō Pātitifa 2027. Teie mai tōna parau, haʻapāpūhia mai nō tātou e Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Pierre Lamarque e rāua ʻo Glaise Wallis. 2 mētera i te roa, mea pāutuutu, ʻia tiʻa anaʻe mai teie tamariʻi nō Tupuaʻi i mua i te taʻata, e maere hoʻi rātou. I Épinal ʻoia i te haʻutiraʻa 2 matahiti i teie nei, ʻaita i roto i te pupu Mézières i teie mahana. Ah, Tema, il apporte énormément de choses au sein de l'équipe. E tauturu rahi ʻo Tema i roto i te haʻutiraʻa. Mea pāutuutu ʻōna, 2 mētera te roa, mea tūpaʻi. Hau roa atu, e taʻata marū teie, e i roto i te pupu, e mata ʻataʻata noa tōna, mea au nāna e tauturu te tahi e te tahi, e terā, e parau faʻahiahia roa teie. C'est juste du bonheur, quoi. Paʻari te rima, pūai ʻa tūpaʻi, ʻua faʻaʻite mai ʻo Tema i tōna ʻaravihi i roto i teie haʻutiraʻa. ʻUa roaʻa mai iāna te tiʻaraʻa taʻata haʻuti maitaʻi roa nō teie haʻutiraʻa, tāpaʻo maitaʻi ʻo tei ʻite atoʻahia e te tahi mau pupu faito ʻaravihi nō Farāni. C'est possible, mais Pēneiaʻe te vāhi fifi noa e faʻehau vau. Te auraʻa, tītauhia vau e rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, mai te peu e hinaʻaro vau e tītau i te faito teitei atu. Tei roto vau i te feruriraʻa, pēneiaʻe. En réflexion, je sais pas trop, mais pourquoi pas un jour, ouais. ʻAita atu parau faʻahiahia nō Tema i teie mau taime, inaha ʻo tāna pupu nō Mézières teie e mau nei te tiʻaraʻa mātāmua nō te ʻānaʻiraʻa o te tuhaʻa toru. ʻUa reva i te fenua Farāni i te matahiti 2018 ra, e tē tūraʻi nei ʻoia i te feiā ʻāpī nō te fenua nei, e reva atoʻa nō te haʻamaitaʻi i tō rātou ʻite. Les jeunes commencent à oser quitter un peu Tahiti. Tē rahi noa atu ra te feiā ʻāpī nō te fenua e tere roa mai i ʻō nei, nō te faʻaū i te feiā haʻuti nō ʻō nei. Parau maitaʻi roa terā, e tē faʻaitoito nei mātou ia rātou ʻia haere mai. Mea au iho ā te faito haʻuti i te fenua, mea ʻē rā i ʻō nei. Il y a d'autres choses à vivre encore. I au tāna huru haʻuti, ʻaita e ʻore e ō atu ʻo Tema i roto i te hōʻē pupu faito faʻahiahia roa nō Farāni. Hau roa atu pēneiaʻe e roaʻa atoʻa iāna i te faʻaō i roto i te pupu māʻiti nō Tahiti, nō te heiva tūʻaro nō Pātitifa, tei tupu i te fenua nei. Terā, ʻaita atu poroʻi ra te faʻaitoitoraʻa i te tamariʻi Tupuaʻi i roto i te ʻohipa paʻiraʻa pōpō. Te tahi atoʻa parau nā tātou, haʻamanaʻo ananahi mai te peu e tere atu ʻoutou nā roto ia Papeʻete, riro ʻoutou i te topa i roto i te taupupuraʻa pereʻoʻo, inaha hoʻi ananahi mahana māʻa, e iritihia te mātete nō Noera, nō te 15raʻa o te faʻanahoraʻa e ʻōpanihia te purōmu rōpū ʻia tae i te hora 5 i te ahiahi, ʻua tārenahia te tahi mau faʻanahoraʻa tāmoni ʻore, tae atu i te hora 11 i te pō, e tupu faʻahou te hōʻē ʻāruʻi hoʻohoʻoraʻa ʻia tae i te 19 nō Tītema i mua nei. Teie mai rā te manaʻo o Sébastien Bouzard, peretiteni o te tāʻatiraʻa Papeʻete Centre-Ville, ʻo tei uiuihia atu e Laure Philibert, hurihia mai rā nō tātou e Juliano Tautu. Cette année, on va faire une énorme parade. E faʻanahohia te hōʻē porotēraʻa rahi e te mau ʻaivānaʻa mātau i teie ʻohipa, i niʻa i te tumu parau o Disney, e ʻori atoʻa mai te pupu All in One, nā reira atoʻa te hōʻē pupu Peretiria e tā rātou mau ʻupaʻupa. 70 feiā ʻori nō roto mai i te fare haʻapiʻiraʻa Vanessa Roche, e hōʻē flash mob i mua i te tātetara. Eʻita te taʻatoʻaraʻa o te purōmu e ʻōpanihia, terā noa purōmu i reira e tupu ai te porotēraʻa, e terā tuhaʻa i te tātetara. Terā purōmu nā tātahi e vai matara noa, e ʻua ʻimihia te rāveʻa nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa pereʻoʻo. Circulation soit fluide. Terā, mai Tahiti, mai Papeʻete, e tere roa tātou i te fenua nō Mataiva. Haʻafaufaʻa mai na tātou i te parau o Rosabelle Temauri e tōna hoa, muri aʻe te faʻatuhaʻaraʻa ʻohipa, ʻua hoʻi i te fenua ʻāiʻa mai te matahiti 2018 ra, e ʻia ʻite mai tātou, e vahine ʻaravihi teie, vahine nō Raʻiātea, ʻo tei ʻaravihi i te ʻohipa nīraʻau, e tae noa atu i te parau nō te mau taoʻa rimaʻī. Teie mai tōna parau, tātarahia mai nō tātou e Mataʻi Horaʻi. Tō ʻoe rima tāpeʻa te ʻārote, ʻia ʻō i muri. Haere i muri. 39 matahiti tō Rosabelle tāviniraʻa i roto i te hōtēra. E nō te mea tōna hoa e taʻata Mataiva. 7 matahiti tō rāua hoʻiraʻa mai i ʻō nei. E tē ora nei te ʻohipa fāriʻiraʻa manihini e te rimaʻī. Nā te rauraʻa o tāna mau taoʻa e faʻaʻite nei tōna itoito. Te hei, te pūpū, te tuiraʻa, te vānira, te meri, te one atoʻa, te ʻahu, te pāri, tē vai nei tāʻu pae ʻore, tei muri mai atoʻa, ʻua tanu atoʻa vau. Tē vai nei tāʻu tīfaifai. Nāʻu atoʻa e tui nira. Tē vai nei te tāpoʻiraʻa pēpē, tui atoʻa vau. Tē vai nei te hei poʻo. Tē vai nei te tāpoʻo. Vai te mau tāpoʻo mea hōroʻahia mai nā te mau hoa, nō te faʻanehenehe noa. ʻAita anaʻe, tē vai ra tāʻu tāpoʻo pureraʻa, tē vai ra i ʻō. E parau ia vau nā terā tuahine tōʻu i Raʻiātea, ʻāfaʻi mai nō te hoʻo i ʻō nei. Piti hōtēra ʻutuāfare, toru fare Airbnb, tanotano noa te moni hoʻo o te mau tauihaʻa a Rosabelle, nō te ʻumeraʻa mai i te manihini i ʻōna ra. Mea tere, teie nei, e nāhea vau ʻia parau, tāpeʻapeʻa riʻi paʻi vau i te taime. Nō te aha, ʻia ʻī paʻi nei te ʻaunaʻa mā. ʻUa haere anaʻe mai terā tere, mea ʻī. ʻIa mai terā tere, ʻaita hoʻi e, nā ia vau, hōroʻa ia vau te aha, hoʻo ia vau te aha, ʻaita. I Mataiva nei, maha rahiraʻa fare rimaʻī, te rahiraʻa tei pahuʻa nei. Terā ïa, haere noa atu ʻoutou Mataiva, haere atu e fārerei ia Rosabelle Temauri. Terā hoʻi mā, niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa, i roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, ananahi pō, nā Jeanne Tinoroa tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.